Esaki no ta kuadra ku bèrdat. E tempu ku nos tin pa atendé ku container na Boneiru maksimal ta 5 dia, pero pa esaki bai mas lihé, e komersiante mes tambe tin algun kosnan ku tin ku hasi, entre otro yena su papelnan na tempu, paga e belasting ku mester paga, entre otro e ABB i accijns ku eseinan. Bo paga esaki trempan, bo container tambe lihé lo keda habrí. Tin opinion ta kere ku duana ta simplemente container so boso ta kontrolá, pero tin ku tin un proseso promé ku yega serka boso pa boso hasi un kontrol te pa container keda habrí. Korekto. Ora ku bo hasi bo deklarashon na duana via di nos sistema Asycuda, e afdeling di klantbehandeling tin ku bai hasi e proseso di kontrolá e fakturanan, wak ku e ta klòp ku loke ku e komersiante òf e importador a geef aan, i asina ora ku nos ta kla kuné, e ta sigui su kaminda. Kende esnan ku bai hasi e kontrol físiko, ke men bai habri e container, bai habri e kaha, wak ku loke ku nan a geef aan ta loke ku tin tambe presente. Dus ta bon pa komersiantenan ku ta importá un container kumpli ku e prosesonan di manera ku nan por nan container nan mas lihé habrí ora. Korekto, esaki ta korekto. Si bo kumpli ku tur e proseso manera e mester ta, bo traha bo afspraak na tempu, manera mi a kaba di splika, nos tin maksimal 5 dia pa bo por habri bo container. Resientemente tin tambe algu no masha nèchi a pasa, tin detenshon, esei tambe a pone ku den komunidat ta krea pensamentu ku tin un miedu reinando den kuerpo di duana. Kiko bo por konta mi di esaki? Esaki no ta kuadra ku bèrdat. Miedu sigur nos no tin, pero sigur ora algu asina pasa, e organisashon na su turno tin ku bai revisá e proseso, kiko ta bon, kiko por drecha mihó. Anto, esei ta loke ku nos a hasi, ku a pone ku awor aki nos ta mas estriktamente, nos ta kontrolá tur e containernan, hasi nos factuurcontrole manera mester ta.